Shavua tov. Chanukah thusim isei diu ahi jeh a chu, a history chi dan pa in sei masang katin. Khurban Beit Rishon. Tua Chanukah thusim hi ahile Second Temple khang hi ana. Second Temple khang hin tin, hoiya pat hung kipan ham itile, Beit Hamikdash Rishon. Beit Hamikdash Rishon hi 9 Av, okay? 9 Av a kisusi chu la na le. 9 Av a kisusi in tin, iti kum ham tile, 3338 kum a kisusi. Chujou a pat na chu Nebuchadnezzar khut noiya ihung um uva, Nebuchadnezzar ahung thi jou nunga chu Darius Hamadi kitipa in ahin puh kit in tin, chujou a pat na chu Malkhut Paras, Paras gam a, Persia gam a ihung vaitham kit u, exile hung che kit u. Hiche a chu Paras a lengpa chu koi ham tile Kores na. Kores lengpa. Kores lengpa chun, Kores lengpa khanga hi koi hung kipan ham iti ahile Ezra. Ezra HaSofer iti pau. Ezra hung kipan ta chu. Hiche a chu Ezra khang hi hung hin tin, Ezra lekhabu hung kijih patna jong hi. Hiche a Paras gam a pat na ihung kinungle u, Israel gam a ihung kinungle na lou jeh u chu koi jeh ham tile Zerubbabel ben Saltiel. Amapa phat jeh a, amapa chonphat jal a hi permit ahin pe in tin Kores lengpan. Permit ahin pe a Israel gam a hung kinungle na dinga permit ahin pe in tin, 3390 kum a hi Beit Hamikdash ani channa ding pa a foundation ahin sem pan u ta chu. A foundation ahin sem u. Hiche Galut Bavel, okay? Galut Bavel a pat na Beit Hamikdash ani na pa hung kisah tokah ahi. 110, 110. Kum 110 sung hi Galut na ina um u chu. Beit Hamikdash Rishon pa chu. Galut na ina um uva, hiche sunga chu Nes Purim ho jong um e chu. Purim chungchang thu ho jong, Ahasveros chungchang thu ho jong. Abona hung kigom a chu Beit Hamikdash Sheni ani na pa isah tokah uva chu Bavel Galut a pat na chu 110 hung hin tin. Chujou a pat na chu Beit Hamikdash ani channa pa hung kisa ding ahi ta chu. Hiche chu Beit Hamikdash Rishon a pat na hi 154 kum jou a, 154 jou a hi Beit Hamikdash ani channa pa hung kisadoh pan kit. Beit Hamikdash akhatna pa hi kum 410 ding in tin, ani na pa hi kum 420 na. Tua hi hung lut diu ta chu, Chanukah thusim a. Kum 420 sunga hi Chanukah Nes pa chu hung chu ding ahi chu. Hiche sunga chu koi koi lengvai ahin pu am ti pa in vet kit diu. Amasa penpen a hi Simon HaTzadik in Kohen Gadol ahin pu ta chu. Beit Hamikdash ani na pa hung kisem jou jou a hi Simon HaTzadik. Tua athupi pen, Chanukah athupi pen, Matityahu te hung pen lona pa, Simon HaTzadik thusim hung kipan ta. Ama hin kum 40, Kohen Gadol ana pu in tin, kum 40 chu nasa ahi chu. Kum 40 sung Kohen Gadol ga pu ding kiti chu na. Thi nga thing tho nga ahi chu Kohen Gadol pa chu. Hiche jou a chu Nehemiah ho hung hi uvin tin, Ezra Sofer ho hung thi in tin, Nehemiah ho hung thi uvin tin, amaho hung thi jou a chu Alexander Mokdon kiti, Alexander the Great iti pau chu. Amapa phat hung kipan ta chu. Amapa phat chu 3442 kum a pat na 3448 chen. Ama hi hing in tin. Hiche a pat na chu isim a hile, Alexander Mokdon in leiset pumpi hi lengvai ana pu ahi chu. Alexander the Great in. Leiset pumpi. Leiset pumpi lengvai ana pu. Hiche chu Greek te hung kipatna ahi ta chu. Greek te lal patna hung hi chu. Greek te lalna mong mong hi kum ijat sung mong mong ana lal uvam iti ahile 180 years. Kum 180 sung hi leiset puma hi leiset chunga hi ana lal u chu Greek te. Ale Israel te sunga la, Israel te chunga hi, Israel te chung mong mong a hi kum ijat vai ana pu man uvam tile kum 120 na. Leiset pumpi a chu hile kum 180 hi a. Chujou a chu leiset jou atam jo ahin jo phat uva Israel gam hung uva, Israel te chunga gezerah jat jat, Torah Greek pao a ahin ledoh sah u. Na, hichu a pat na jong kipan, gezerah hung kipan in tin, Ban le, Kelngoi ki, kelngoi ki chunga hi ipi ajih sah uvam, Greek te in Am Israel te chu, Israel nampi hina sunga chanvo nanei pouve tia hi kelki jouse ajih sah u. Kum 50 sung, kum 52 sung katina. 52 years sung chu, hiche chu ajih uva, hiche kijihna bou a chu tui adon diu. Nidang lai khanga naosen ho hin, noi a chep ding tulai khanga bakbung a kichep mai chu, bottle a chep u chu. Nidang a naosen ho ipi a chep am tile, kelki a. Kelki khu a suh vang uva cha chu bong noi chep ji ve chu. Tui donna a hita chu man u chu. Okay? Hiche tui donna diu henna ipi a donna diu jouse a chu, hiche chu ajih diu. Hitabang a chu Gezerah ana um. Alexander Mokdon iti pau hin, ahung thi ding kona hi, Persian ho khat hi leng hina apeh in tin, apeh jou a hi ama hin kum gup lengvai ana pu Persian pa chun. Persian pan kum gup lengvai apu in tin, ama hi asuhpan ana tha chu, Persian lengpa chu. Asuhpan atha a, hiche a pat a chu galut hung kipan ta, exile. Greek levan, Greek te exile pa hung kipan in tin, ama lengvai, ama lenggam hi, Alexander Mokdon lenggam hi, leiset pumpi ana puh pa chu nga hung kisuh. Nga hung kisuh in tin, Greek te jong hung hiuva, Persian te, Mada te jong hung hiuvin tin. Alexander Mokdon iti pau hin, kum 25 ahi a pat a hi, kum 25 hung hi a hi, gam 22 ana puh ta chu. Chujou a pat a chu, 25 jou a pat a chu, leiset pumpi ana puh kit in tin. Hiche jou a chu, ama hi 3455 kum a thi in tin, Alexander Mokdon iti pau chu, chujou a hi akum vang kisei lou, history a jong kijih lou, akum vang, Antigonus iti pau chu. Na, pirke a vo nang isei mu, Antigonus, Isoko, kiti ve ta. Amaho chun vai ana puh ta chu, amaho Rabbi ho loi chun. Ama jou a chu Rabbi Elazar ben Kharsom iti pau. Ama hin kum 11 sung Rabbi ana puh kit, Am Israel sunga. Chujou a chu 3500 kum a Zugot partner a hung kipuh nau khang hung hi kit ta. Chujou a chu Rabbi Yossi ben Yoezer, ve Yossi ben Yochanan. Na. Rabbi Yossi ben Yoezer toh Rabbi Yossi ben Yochanan. Amin hon kibang, apa min bou kibang lou. Khat chu Yoezer chapa ahi a, khat chu Yochanan chapa. Amani khang a hi. Amani Rabbi puh lai tah a, Talmai lengpa in, tehse 70 chu akou in tin, Torah ale doh sah ta chu. Greek pao a. Hiche a kipat a hi leiset chunga Am Israel te dinga hamsetna, vangsetna hung kipan ta. Achung uva exile phalou lou, thil phalou lou hung chu pan. Hiche jou a chu Rabbi Yosha ben Parchia iti pau in vai ana puh kit in tin, ama athi jou kum ni jou a. Rabbi Yosha ben Parchia iti pau athi jou kum ni jou a hi Antiochus iti te hung kipan diu ta chu. Antiochus jong hi thum um e chu. Antiochus amasapen pa Hagadol kitin tin, ama hin kum 25 sung lengvai ana puh. Greek te hung kipan diu ta cha chu, phatmona pa hung kipan. Hiche Antiochus Hagadol iti pau a pat a chu, Israel te chunga thu anei u ta chu. Hiche sunga chu kum 120 hung kisim pan diu ta chu. Antiochus Hagadol iti pau a pat a. Ama jou a chu kon, ama khang a pat a chu, kelki chunga jih te chu na. Chite chu hung kipan e chu. Kelki a Israel, Haolam Haba, ting jongle Israel nampi sunga chanvo nanei pouve, tia hi kelki chunga ajihsah nau chu, Antiochus Hagadol tipa in ajihsah e chu. Ama jou a hi, ama hi 3573 kum a thi a. Hiche athi kum mama a chu Salokum kiti. Salokum kiti pa in lengvai ana puh kit Greek ho. Ama jong hin kum 12 mama lengvai apuh. Chujou a chu Antiochus itiu. Ani channa pa. Ama hi kum 12 jou a thi in tin chujou a Antiochus Epiphanes iti pau. Slikha, Epiphanes, okay? Epiphanes ati pau in lengvai kum 25 apuh kit in tin. Ama jou a pat na hi Antiochus Harasa. Mi phalou pa chu. A ni sim a i sim u. Antiochus Harasa i ti pau. Ama hung kipan ta chu. Ama hi, ama a pat na hi Nes Purim, Nes Chanukah pa chu hung chu ding ahi chu. Hiche jou a ama na pu, a kum ni channa a, a kum thum channa ka ti na. 3616 kum a lengvai an pu pat le 3618 kum a hi Jerusalem a sepai lamkai ho an sol pan ta chu. Jerusalem do dinga an sol in tin, hiche jou a chu 3622 kum a hi Chanukah thaomei in det nau chu 25 Kislev a hung kipan. Ti chu a history chi dan hin tin. Chi jou lang peh a pat na chu hung chi, hung chi, hung chi kit na. Tenaim ho khang hung hin tin, Tenaim ho khang jou a chu Rabbi Yochanan ben Zakkai kiti ho loi. Rabbi Yochanan ben Zakkai jou jou a pat na hi Rome te khut noiya i hung um uva, Beit Hamikdash ani na pa hung kisuse. Ti chu history chi dan pa hin tin. Tun a thusim. Neocha introduction hin ping ka tin. Introduction kan bol jou teng le a thusim hi hop thum a kan hop khen di. Hop thum la chu, hop thum masang chun a history pa, thusim pa chu introduction hin bol in ka tin. Simon HaTzadik ama pa hi kum 40 vai ana pu, ama hi Ansei Knesset ho lah a dinga anukhah pen. Hin tin hoiya kijih ham, Pirkei Avot bung 1 chang 2 na a chu kijih ve ta. Ama hin Kohen Gadol kum 40 ana pu in tin, kum 40 ana pu sunga hi Yom Kippur seh le Am Yisrael te hi achonsetna kithoidam jing kei. Kum 40 sunga chu. Ipi ti kihe ji ham, Israel te chonsetna kithoidam le kithoidam lou chu iti le, Azazel a dinga kelngoi ni kikai te chu. Satan a dinga akai pen pau, ki chunga hi khaosan akhi jiu. Khaosan akhi uva, khaosan chu apet pet na, khao kang ahung kisu jing ahile, akang ahung kisu jing ahile, Am Yisrael te chonsetna kithoidam e, tukum a dingin tin ahi chu. Aman kum 40 apu sunga chu, chi chu um jing. Ama ahung thi jou nunga hi Yochanan, achapa Yochanan Kohen Gadol. Ama pan ana pu kit na, ama pa chapa chu Yochanan in Matityahu ahin in tin. Matityahu in chapa nga. Na, chapa nga ho ahin in tin. Achapa nga ho chu Yehuda, ban le Simon, abana Yochanan, abana Jonathan, abana Elazar. Amaho chen nga chu ana hin kit ahi chu. Tua, Simon HaTzadik in Kohen Gadol kum 34 apu jou nunga hi Alexander Mokdon iti pau, Alexander the Great iti pau hi nikhat Jerusalem a hung in tin, Jerusalem suse dinga, dou dinga ahung ahile, Simon HaTzadik chu Kohen Gadol von a kivon. Beit Hamikdash a pat a hung potdoh chet toh Alexander kituh chet hon. Kituh chet hon ahile Alexander apet pet na sakol a pat a kumlha a bohkhum ahi chu. Simon HaTzadik maiya. Abohkhum ahile asepai te ho loi in ipi jeh a hitabanga Jews ho masang bep seuva nabohkhum ham, tia adoh uva ahile amapa jeh a hi gal kajo ji ahi ati chu. Galkon hoilai gam kadou ding hijongle, leiset chunga gam kadouna jouse, galkon a kachena jouse ahi, kache ding kon seh le amapa in hung kimupi ji a, chini le nache ding, chini le nache lou ding, chini le nache ahile nalolhing lou ding, chini le nache le nalolhing ding, ti ho hung seipeh ji, ama seidan dungjuia kabol ahile kalolhing chet chet ji ahi ati chu. Hiche hi avantil ahi amapa hi, atin tin, masa bohkhum ahi chu. Hiche Simon HaTzadik jal a chu kinungle kit ahi chu, doulou a. Alexander chu. Hichan geiya chu Simon HaTzadik hin, Israel te ana huh pha hin tin, ana huhdoh pha hin tin. Matityahu, Simon HaTzadik hi hoilai gam a peng ham iti ahile Khasmon kiti. Egypt gam lang tiloi jong um in tin, Khasmon gam a peng in tin. Chujeh a chu atuten gal ana sat uva chu Khasmonaim tia hung kiminvo ahi chu. Aphung min u chu Khasmonaim tia hung kiminvo in tin. A flag uva chu ahile, a galbol nau a flag uva chu ipi atah uvam ti ahile, Maccabi na. Maccabi chu ipi tina ham, Greek pao a galhang tina ahi chu. Maccabi chu Greek pao ahi chu, Maccabi chu. Maccabi chu Greek pao ahi a, galhang mi tina ahin tin, short form a kijih ahi chu, a flag uva chu. Ipi kijih am? Mem, Chaf, Bet, Yud. Hicheng chu kijih. Hiche chun, Maccabi atina jong hin tin, na. Short form a Maccabi chu hi, Mem, Chaf, Bet, Yud chu Maccabi tina ma chu na le. Tina hin tin, asao lama isei ding ahile, Mi kamocha ba'elim Hashem, tina ahi chu. Pathen nang tobang aumpoi, tina hi kit ahi chu. Ti chu a flag uva kijih. A flag uva kijih chu Maccabi ahi a, amaho phung min chu ahile Chashmonaim. Amaho hi Kohen phung hiuvin tin, Levi phung Kohen phung hiuvin tin, amahon gal ajo jou nung uva hi kum 103. Kum 103 sung lengvai apu. Lengvai apu sung uva chu mi 11 jen kitha u. Kum 103 sunga chu. Kum 103 sung ho chu mi khat sese apu kham mama ding ahi chu. Mi khat a ding ho chu meithei nalai ahi chu. Ahivang amaho hi mi 11 jen kitha man ahi chu. Ipi jeh ham, phattheiboh chang lou tina ahi chu. Ipi jeh o, Israel lengvai chu koi, Israel tenggol chu koi ham chang chu. Israel leng tenggol chu Yehuda bou ahi chu. Yehuda bou ding hi amahon, agal ajo jou uva pat a chun pedoh tang uva, ipi jeh a Yehuda na pedoh lou ham. Nang pu ding dol hilou pi a. Hinge gal kan jopi ta Yehuda, tua pat in na lengvai kipu tan a tenggol chu pedoh ta. Chujeh a chu Pathen phattheibohna chang lou ahi jeh a chu mi 11 jen kitha u ahi ti chu. Thi thu, thi thu jing. Hiche ho jouse, achaina ahi, achaina penpen, Maccabi te lah a dinga achaina penpen, lengvai himpupa hi, Hordus iti pau. Na, Hordus iti pau in ana tha in tin, Hordus lengpa khanga kipat a hi, i sopi pau, Jesu ho khang chung hitai chu. Okay? Chu introduction hin tin tun pan le kana history, story pa. Hiche Antiochus iti pau hi Assyria lengpa na. Assyria lengpa jong kitin tin, hiche Assyria lengpa hin hoiya ana cheng am iti ahile Nineveh khopi a. Nineveh khopi a ana cheng in tin, ama hin leng tamtah ana jo in tin, gam tamtah ana la in tin. Hiche amapa hin sepai lamkai thu athot ji chu gam jouse a thu athot in tin, ka khut noiya na um diu ham, na um lou diu ham tia thu athot na, na khut noiya ka um nom poi ti ho sese chu agal lamkai pa asolpi jia, sepai lamkai pa Holofernes iti pau. Amapa hi asol ji in tin, bolcha asah ji. Chujou langa pat a hi mipi atamjo hin gam atamjo ajo phat na hi mi jousen leiset chu mi jousen akichat u ta chu. Antiochus iti pau chu. Atile mi jousen jana apeh jing u. Matana jat jat ne, gift jat jat ne, jana hoitah abol jing u. Pathen hou ahou jing u. Hichea hi Antiochus iti pau hin, leiset chung hi abona kapoh ding, kei bouseh mihem in eihou diu ahi ti chu. Pathen a hung kigel ahi ta chu. Pathen hou ahou ding uva asei ta. Gam tamtah ajo jou nunga hi, asepai lamkai pa thu apeh in tin, gam na kasatna ho jouse chu ahou jong nan suhmang ding. A temple ho jouse, ahou bolna, ahou in ho jouse nan suhmang ding ti. Hichea pat a chu hung kipan ta chu. Gam atamjo ajo jou nunga hi, hung kihou khom kit uvin tin, sepai lamkai a foreign mi, a minister ho, officer ho jouse toh hung kihou khom uva Jerusalem a hung ding hi atup u ta chu. Jerusalem lang ajon tauve ti chu, Holofernes lamkaina a chu. Mi ijat hung uvam iti ahile, 120,000. Kenga ground force dinga chu 120,000 hung kitol. Sakol a tou momo ahi kit le, sakol he momo, sakol tol momo ahile, 12,000. Phakit nei chu. Hijat chu Israel gam do dinga, Jerusalem do dinga hung. Galhang cheh, Gal sat thim chit, professional chit ahi ve te chu. Hung ho chu. Hung uvin tin Jerusalem kom la mol pang la ahi cheng u ta chu. Um u ta a camp kisa uvin tin. Ol ol a bulu di tiu. Hiche chu, Am Israel ten, Judah ten aja doh phat uva hi, atija gam tauve ti chu. Hichan geiya leiset pumpi pu thei, leng khat in hung do diu tia hi tija gam u. Tija gam uva, kiphin gam u ta, akiphin uva ahile, amaho khanga alamkai pau, Uzziah iti pau. Uzziah hi Simon phunga hi chu. Simon phung hin tin, hiche Simon phung lamkai pa hin, Am Israel te chu lhamon in, hungin Pathen koma itao diu ahi tia, Pathen koma tao tao ahi ti chu. Pathen koma tao a khaodip pon kisil uva, ana ngol uva ta chu tao ta. Matityahu hi ahile Jerusalem a cheng ahi a, ama hi Kohen Gadol ahi jeh a chu. Tua chu Matityahu in, leiset pumpi, Israel pumpi a hi lekha thot tai ti chu, lekha thot in tin hung khom uvin. Am Israel jouse Jerusalem a hung uvin. Jerusalem a hung uvin lang, hiche Greek mite hi hung diu ahin, amaho hi kisatpi diu, gal a kisatpi jing diu ahi, tin akou tai ti chu. Hiche chu, Holofernes iti pau hi, kon a gaseipeh ham vang kisei lou na. Hoiya pat a CID kila ham vang kihet lou. Hitabanga chu akigong uve, Am Israel te hi Greek sepai ho do dingin akigong uve, prepare akibol uve ti hi ahetdoh ahi ta chu, Holofernes iti pau. Ajahdoh phat na hi lungdong in tin, Ammon haosapa. Ammon haosapa hi akou phei in tin, adoh ta chu. Itobang mi lomlom hiuvam Jews te chu. Itobang mi lomlom hiuva, kei eigin lou uva, kisatpi dinga kiready u ham. Tia hi adoh ta chu. Holofernes in Ammon lengpa chu. Adoh in tin, Ammon lengpa min chu Achior kiti chu. Achior chu adoh ahile, Achior in ipi ti adonbut nam. Do hih in ti chu. Chuche masanga nado ding ahi ta jongle ven, khol in ti chu. A Pathen uvin asanpeh pen ham, ataonau asanpeh pen ham, a Pathen u kipah pen ham, a Pathen u kipah lou pen ham ti khol in ti chu. A Pathen u kipah pen ahi nge nge le toh keh keh najam thei ti chu. Najo lou hel thei ti chu. Army ijat chi jongle chu najo lou thei ti chu. Hinla, a Pathen u alunghan pen ahi a, amahon chonsetna anei uva, Pathen lunghan pen ahile vang, najo ding ahi ti chu. Bailam cha khen a najo kit ding ahi ti chu. Jal ati ahile, ichan gei a Pathen u mo, ka Pathen u keiho, keiho Pathen, Antiochus bou chu la Pathen. Pathen nang um mo mo ham tia lunghang tai ti chu. Holofernes chu. Lunghang in tin, Achior chu, Ammon lengpa chu, atha got ta chu. Nang changseh katha ding apamai e. Chin lang, Beth Holia kiti. Beth Holia, Beth Holia a chu koi cheng am, Yehudit numeinu chu, okay? Numei Tzadika nu Beth Holia chu cheng in tin, Uzziah iti pau hin, le, haosatna napoh chu, lamkaina napoh chu, leng chu hilou na, lamkai apoh in tin, hiche khoa chu ajamlut sah tai ti chu. Holofernes in. Ipi jeh a chulai khoa chu ajamlut sah ham, Judah ho toh tha khom dinga. Amaho toh nathi khom ding ahi. Athi dan jong namu, namit chang tah a namu ding, a Pathen u chu thulah lou ahi bou e. Ka khut a thi teitei diu ahi, ati avetsah nom jeh a chu Beth Holia chu asol in tin, tha khom dinga asol lut. Ale agalut in tin ahile, gatekeeper pa hin gal a pat a mi khat hung jam amu in tin avet vet na ahile, Achior ahi ahet phat na chu akou lut uvin tin adoh u ta chu. Adoh uva ahile, Ammon lengpa in ahung sei ta chu. Hiti tia hi, Holofernes eidoh, hiti tia kasei ahile, kachunga lunghang a tha ding eigot ahi. Ati ahile, Am Israel te lengpa, alamkaipa Uzziah chu, kipah behseh in tin, hichan geiya ka Pathen u nagasei phat. Neigasei phat pi jeh uvin atia, Pathen in eipanpi dan u namit chang tah a namu ding ahi, keiho lah cheng den tan atia chen den sau. Aumsah uvin tin, ana ngol u ta chu. Ana ngol uva kap u. Kap uva Pathen koma kisihna pi asei u ta chu. Pakai, hiche mi phalou ho khut a kathi sang uvin, nang joh in kachonset tauva, nangma tah in neithat jo uvin tia kiphin u ta chu Am Israel te kap uva, chuva bol. Nikhat ana ngol jou uva hi, Uzziah lengpa hin Achior hi apuilut in tin ana nehkhompi uva, Mesiba aman u ta chu. Hiche jou a chu. Hiche Holofernes iti te ho loi hin, a army ho ana kipui in tin, Beth Holia itiu, khopi mun chu ahin jot u ta chu. Ahin jot uvin tin surround ahin bol u ta. Surround ahin bol a, khopi u chu surround ahin bol uva ahile, mo lut thei ahilou jeh a chu akhul u ta chu, akhul uva ahile, atui supply u ahin khol doh uve ti chu. Tui alah nau hi, akhul uva ahile, khopam langa pat, gammang langa pat na alah u hi. Hiche chu atui supply u chu suhset pi ding agot ta chu. Gotna asuhset pi u ta. Asuhset pi uvin tin, akhopam lah uva, akhokom lah uva, tui neocha cha, tui samput neocha cha ho lah a hin, army tamtah tah guard akoi e ti chu. Min tui hung kithal thei louna dinga chu. Hiche chu ni ijat sung ham adai ati ahile, ni 20 sung. Ni 20 sung chu army Israel te hin don ding anei thotho nalai u na. Neocha cha chu ha chu ha don jou talou u, atui supply um talou phat na chu. Hiche a chu kum ni 20 jou a hi army Israel te hi alamkai pau koma hung kisei u ta chu. Kisurrender tau hite. Holy Fortress kot a hin kisurrender u hitin, iji icha teu hi kamit chang tah uva, athi uva, kil athuh uva, dangchah athuh uva, athi sang uvin, ama khut na suh a kikai jong le hen, idih hin diu hi pou le, kikaisah jing tau hite, kisurrender jing tau hite, tia kasei uva ahile, Uzziah nung lou chu, Uzziah in ipi asei ham. Ni nga ivet lha kit diu ahi ti chu. Ni nga ngah kit u hitin, hiche ni nga sunga chu Pathen in eihung panpi teitei diu. Pathen hung nga eihung panpi teitei diu. Ngah nalai ni nga ngah beu hite ati ahile, hiche a chu Yehudit iti ni hung kipan ta chu. Yehudit hung in tin Uzziah chu hung pho ta chu, na jachat lou ham. Pathen ipi jeh a na patep ham hung ti chu. Pathen chu na patep ma hung panpi vam, hung panpi vam ti vet, na vet lha gon ham, panpi phal lou hite chu, patep phal lou hite chu. Ipi na bol ding ham, tao tao vang ti chu, tao be nalai tao vang ti chu. Tao be uvin lang, chuva bol uvin lang atin tin, Yehudit jong hin ken jong kahung tao ding, an kangol a kahung tao ding ti. Amanu hi, Yehudit iti nu hi, atzadika dan dan chu, kum khat sunga Sabbath toh, Yom Tov, Rosh Chodesh, kiti ho abou ana ne. Chutai lou a ana ngol. Ana ngol a khaodip pon kisil a, tao tao jing. Meithai hi chu. Ajipa min hile Manasseh ahin tin. Koi Manasseh pen ham vang kihen hi a. Hinla Manasseh iti pau chu hi kit na hile, ihet pen uva chu, Chizkiyahu chapa Manasseh jong chu hi a. Ama chu hilou hi chu. Ama chu le first temple khang hi ve chu. Chizkiyahu chu. Tua chu le second temple khang hi kit ahi chu. Ale Manasseh koi pen ham vang kisei lou in tin, a history. Manasseh jipa, ajipa na athisan ahi chu, chia chu. Amanu hi mi tzadika ahin tin. Amanu jong che in tin, a room a che a, a in a che a, khaodip pon kisil a, taona aman ta chu. Taona aman in tin, Pathen in ataona man asanpeh in tin. Chia chu amanu jong hi, jing le kahung, jing le tuni an ngol u hitin, jing teng le venau hite, jing teng le kei jong kache ding in tin, Holy Fortress ponbuh a kache ding, jat jat kabol ding ti. Khat ten ole tiva ana ngol uva tao khom u ta chu. Tao khom uva, chujouva ajinga ana ngol jouva hi, Pathen in Yehudit chu melhoina ape ti chu. Melhoi sele amu jouse mit lah jing ahi chu. Melhoi dan chu. Ajinga hi, gache ta chu. Gache in tin, gate ngah pa, Holy Fortress ho ponbuh, camp asah nau, gate ngah pa, gatekeeper pan amu in tin ahile doh ta chu. Nang koi nahi ham tin, kei Juda mi kahi in, Juda kasopi kachankhompi ten tha ding eigo uve. Tha ding eigo uvin tuni a hi, nangho koma kahung seidoh got ahi. Am hiche Juda te, Beth Holia, khomite hi, ipi ham anop nau, ipi ham a weakness u. Ipi nabol uva le gal a najo diu ham ti pa kahung seipeh got ahi ti chu. Chia chu, na gal lamkai pau, na sepai lamkai pau kakimupi nom e ti. Ale khat pan avet na le hoi asah jeh a chu, mi lung alah lah, mo lah lah jing phat na chu aman angailut in tin. Alengpau koma puilut ta chu. Alengpau koma puilut, alengpau in jong apha e, apha e, hung lut in atin tin. Hoi ta, welcome. Chia chu, Holy Fortress in jong doh ta chu. Ale, Am Israel te hi najo thei ding dinmun a um e ti chu. Najo thei ding dinmun a um in tin, amaho hi achonse uvin hiti tin, kei jeng jong tha ding eigo uvin, chujeh a chu amaho hi Pathen lunglhaina achang tapouve. Najo thei ding ahi, hinla iti phat na nagalut na hile najo ding ham ti chu, Pathen kadoh jiji ngai e ti chu. Chujeh a chu na camp a, amahon eitha louna dingin na camp a neiumsah, nang neichensah na ti khat pan jong, ama chenna tah, ama ponbuh tah chu pehdoh ahi ta chu. Pehdoh in tin hoitah a army jouse pe, aseipeh chu. Amanu hi jingkah jongle taona manga gammang lah a kapot ji ding. Nilhah jongle gammang lah a taona manga kapot ji ding. Pathen toh kihou ji ding, chuteng le tactic di jouse ahin sei ding ahi. Tia hi agon ta chu, Yehudit in. Akhat pa nom in tin tia chu, a army jouse thu apeh. Ni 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 thum ho tabang chu tia chu um in tin. Ale ambol, ambol nilhah aseh jingkah seh a taona manga pot jing jeh a chu gate ngah ten angaina seu ta. Amanu hi taona mang nia pot ahi, ti jiu. Chujou a hi nikhat hi Holofernes holoi hin nehkhom ahin bol tauve, party khat abol uve, tin a party uva chu, Yehudit jong chu ahin kou ta chu. Yehudit jong ahin kou uvin tin, Yehudit jong chu akou uva, suhpan, army, Holofernes army pa Saul in akousah. Khat nung kache in tin, adon, adon, adonsah, adonsah uvin tin, cha hung kikhen tau. Party ahin chai uva hi, ahin chai uva ahile, Holofernes in midang a ajadon sanga tamjo adon. Kham val behseh jing ta. Chuphat na chu, midang umlou pen a hi, Yehudit in jong Holofernes chem chu aladoh a, nivei avou e chu, nivei atan e chu, nivei asat na asat tan e chu alom chu. Sat tan a tahsa chu lupna chunga pat a alihthla a, alu chu pon a achun in tin, blanket a achun a, bag a ahin kiphu a, asuhnu toh hung potdoh kit lhon tan, nilhah langa. Hung potdoh le gate ngah pan jong, taona manga che ding ahi ati jeh a chu, asoldoh, check sese lou a, soldoh. Ama jong, gatao uvin tin, gache in tin, gammang lah che, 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 che a, Beth Kholia, Beth Kholia iti u, khopi chu gaphah phat na chu, peng ahi ta chu. Gate ngah pa hungin, Pathen chu eiho langa pang tai, tua pa Pathen eiho langa pang ahitai, tiuvin tin, asap u ta chu. Hichea chu kho mipi ho koma sei, alu ahin sat tan chu vetsah in tin, mipi jouse jong chu kipah jing a, Israel te jouse jong. Ikho hi Greek te khut a umlou ding tai tia kipana abol u. Ajing khu hung vah vah le, hiche aluchang hi natahdoh diu. Natahdoh ding uvin tin, amaho jouse Greek te jouse mu dinga natahdoh diu. Khu hung vah vah tahdoh uva. Hung peng u ta chu, Israel te chu. Gal bol dia hung peng, gal bol thei jouse gache u ta, hung pot u ta chu, akho uva pat na chu. Hung pot uva, ahin sap jing uva ahile, gate ngah pa. Holofernes te holoi gate ngah pa chun, duty pupa hin, alona jeh lou phat na hi, asepai lamkai pau koma order la dinga hi gache a, akot agakiu e chu. Aponbuh a gadin, agadin, akakou, kakou, kou vang chu khatpa, khatpa pao talou. Chuphat na hi itobang kou vang uva, hou talou hi phat na chu kot chu gahon popo ahile, athilung, athisan aum ta. Chuphat na amaho jong asepai lamkai pau. Order ding umlou phat amaho kicha behseh uva, Israel ten ajo ta chu, atoh keh keh adel u. Mi tamtah athau, athat uve ti chu. Mi ijat tah athau chu ngaito le ga. Mi ijat chu kahe tapon. Hichea chu mi tamtah alak alak langa athauvin tin, adang se ahingdoh sese chu gajamlut u. Nineveh khopia gale jamlut kit uvin Antiochus in hitobang thu chu ajah ta. Chukah la hi Beth Kholia a chu party abol kit u ta chu, kipana golnop anei u. Pathen thangvahna abol uva. Hitia mo party ho ju dona mo party ho hilou na. Pathen koma kipa thu pilpeh a, korban ola bol a, tia chu kipana aman uvin tin. Hichea chu Matityahu jong Beth Kholia ahungin ahung vil tai ti chu. Hitobanga mi chatika numei chu. Hung vil in tin phatthei boh in tin Kohen Gadol pa in jong. Amanu hi, Yehudit iti nu hi, kum 105. Kum 105 chen hing in tin, amanu hi ji jong, ji thah jong nei talou hi chu. Hiche. Amanu ahin sung sese a hi Greek te hen lang koi te hijongle Israel te chunga hin khut hung lha ngam pat tapouve ti chu. Ama tzadika jal a Pathen in aven in tin. Hiche nia chu gal agasat uva, Yehudit khanga gal agasat uva, hiche Beth Kholia koma chu. Nei le gou tamtah jong ahin kichom uve ti chu, Israel te. Hausat lo de, dap beh u ahi ti chu, Israel te chu. Ichan geiya nei le gou ahin kipoh tam, camel hihen lang, donkey hihen lang, sangan hihen lang, ipi hijongle, tamtah ahin kipoh ahi ti chu Greek te chun na. Neh ding e, ipi e, chang e, gehu e, jat jat ahin kipoh. Hiche jouse chu Israel te kilah uva le hausat lo dap beh u ahi ti chu. Chuchu akhatna hin tin, anina a tua hi. Antiochus lengpa chun, mi kepchat jong abol, gam jat jat kepchat abol in tin, anom lou ho hi ahing changa mei a ago vam ji chu, ago lih ji chu. Hichan gei a mi phalou ana hi in tin. Ama hin, tui pang khat a hin, palace akisah tai ti chu. Hoilai khu ham tile Antioch kitin tin, Antioch khu a pat a hi, Antioch khu a hi palace lentah thupi tah asa tai ti chu. Leng inpi. Hiche ama in lengvai apoh kum 33. Lengvai apoh jou nunga hi Hiche kum 33 jou nunga, kum 23 jou kati na sli kha. Kum 23 jou nunga hi Israel dou dinga hung kit tai ti chu. Antiochus chu. Israel dou dinga, Israel gam dou dinga hi koi ahin sol kit tam, gal lamkai pa Nicanor iti pau. Nicanor iti pau ahin sol kit in tin, Nicanor jong hi gal thim tah, gal bol thim tah khat hi kit in tin. Na sopipa Holofernes abol nau nahet chu na. Chea nache ding in tin, Juda te hi naga tha ding, naga bolchah ding. Ahi thu ape in tin, Jerusalem a hung kit ta. Jerusalem bolchah dinga. Hichea chu, hiche jou a hi, hiche Nicanor iti pau hi, koi toh hung kicheng ham itile, Miriam iti nu toh hung kicheng ahi chu. Okay? Miriam, Bilga te chu. Ningkum a isei uvin tin Bilga te ho loi chu na. Amaho hi Mismeret Bilga kitin tin, Mismeret Bilga te hin South lang side na hi, and South lang side na hi amaho hin serving abol uva chu. Kohen hi uvin tin, ahivang chu Kohen jouse hin anatoh u kihom khen uva chu. Amahon chu lang, amahon thing lang pang, amaho hin menorah lang pang, amaho hin lechem hapanim lang pang buipi ding tia um soh kei in tin. Amaho hi anatoh diu, anatohna diu mun a hi phatcha ahung galhung ngai lou chu. Pung 7 a lhung diu ahile pung 9 vel a galhung jiu. Abol diu jouse midang in ana bolpeh jiu ahi ta chu. Hichan gei a hi a timing ho alap lou jiu. Beit Hamikdash a natoh chu adonse lou jiu, angainep jiu va chu. Achanu jong chu ipi ti tam. Achanu Miriam jong, Bilga chanu Miriam jong chu hiche Nicanor toh kicheng ahi chu. Greek te officer pa toh kicheng a, ipi bol ta. Kodesh Kodeshim sunga alut lou lou na dinga galut in tin, chil asih khum ahi chu. Israel te bon panpi jou lou te ajat jat a asapse nei chu. Chan gei a chu mi phalou na hin tin. Nicanor toh. Aban le Beit Hamikdash a hung lut uvin tin, khonunga chu Antiochus ho loi hi. Ipi bol vang, vohsa ho na. Vohsa ho, vohsa thi ho jong hi altar chunga athe thang uva chu. Ban le, hiche Nicanor hi koi in aga tha ham, iti ahile. Matityahu chapa, alen pen, chu koi ham. Yehuda, okay? Yehuda alen pen bana Simon, abana Yohanan. Yohanan bana Jonathan, abana Eleazar. Yehuda hi gache in tin asongkhol noiya hi chem asel in tin. Chem akisel in tin, Nicanor palace a galut in tin. Nakihoupi nom e, nalengpa nakihoupi nom e tia galut na hile, Nicanor in jong, nang jong kathulhuh dungjuiya chatlou ho nahi ham. Ati ahile Yehuda in jong, hinge, kahi in tun kakisih tai ti chu. Tua hi nathu thu mang dia hung kahi tai ti chu. Khatpa in jong chutile, kathu thu nanun ding ahile, nomtah hinkho naman ding, loupi tah hinkho naman ding, lengpa sakol momo natou ding, mi jousen jabol napeh ding ahi. Hichan geiya mit yafim nakisuh ahile, kabol ding, kaphatbol ding nahi ati. Ale, hinge, neiphatbol na ding chu kadei e. Juda te ho hi report kabol nom e. Hitabanga hi, neibol ding ahi, jong kanop lou pa chu, hiche nasepai lamkai guard ho loi hin jadoh hen lang hile, aloi teu koma sei ding, aloi te asei son teng le, ka Juda chankhompi ten ajah diu. Ajah doh ngei ngei le, sunga isei lih diu ahi ti chu. Chijeh a chu lungset tah in eini bou kihou hite, lungset tah in na guard ho jouse soldoh in ti chu. A guard ho jouse asoldoh. Nicanor in asoldoh jou jou ahi, achem asongkhol sunga pat alahdoh in tin chunglang a Pathen koma taova tha ahi chu. Sutlih ahi chu. Asut lih in tin, hung kinungle a, Yehuda chu hung kinungle in tin, Jerusalem a hung kinungle in tin, mipite koma asap ta chu. Koi tabang Pathen langa pang nom na um uva ahile hung uvin, tin asam tai ti chu. Hichea chu hung kipan uvin tin Israel te jouse jong, Yehuda in alengpau agathapi phat uva chu, sepai lamkai pau athapi phat na chu hung kipan uva, Yehuda te ho insung mi jouse jong hung kipan uvin tin, hiche ni seh seh a chu 7000 mihem, army 7772 athat uve ti chu, Juda ten. Atha uvin tin khat te jong kicha behseh uva, alamkai pau athi ta chun ahile kicha behseh uva mong le jam kit tau. Hiche jou a pat a chu Yehuda in hichan geiya Nikanor iti agatha a pat na chu, amaho insung mi chu Khasmonaim te chu Maccabi hung kiti uve ta chu. Maccabi chu langkhat kit na chu Greek te pau hung hin tin, Greek te pau a chu galhang tin ahin tin. Hiche Nikanor athi jou nunga chu Antiochus in athu ajah doh phat na hi galthem tah khat ahin sol be kit tai ti chu. Koi ham ahin sol be kit chu itile Bakhrus. Bakhrus ati pau ahin sol kit in tin Nikanor khel a dinga chu. Bakhrus chu Antiochus in, na sopipa Nikanor akibolna nahe in, ka officer ka sepai lamkai tamtah Juda ten athau hi, phu nagalah teitei ding tia hi asol in ama jong lunghang tah a hung in tin Bakhrus iti pau hi. Sepai tamtah ahin kipui a, Jerusalem ahin jot kit uvin tin, Bakhrus iti pau a pat na hi hung kipan ta chu, Sabbath nit phal lou, Brit Milah bol phal lou, Rosh Chodesh man phal lou. Thulhuh ahin pe tai ti chu, Bakhrus iti pau hin. Hiche hi najui teitei uva, nabol teitei uva ahile, nathi diu. Najui lou uva, kasei jouse nabol uva ahile vang, nomtah hin hinkho naman diu. Keiho la nalhat bang bang freedom tah nalhat diu tia thu apeh ta chu. Hiche a Israel te hi lou chal kit uvin tin, abol thotho kit u, Brit Milah abol thotho kit u. Brit Milah kibol ho chapang hi amat doh phat uva hi, anu toh, acha toh, apa pumpum in akhailih uvin athat kit tauve ti chu. Hiche khang a pat na, hiche a pat na hi ve leu chun, Israel ten Sabbath ho ana ding vel a hi, gammang lah a che ji uva, songkul a Sabbath gaman ji uve chu. Khosunga mang ngam talou na. Ajeh chu Sabbath ni jongle hin duty pu hung jiu ahi ti, inspection a hung jiu ahi ti chu Rome, Greek te chu. Kon Sabbath aman am, kon abol hi am, Brit jong hi achek chek jing jiu. Nikhat jong hi, numei khat jong hin, achapa Brit Milah abol chai chai a hi, Juda, chi hi, itile ahin check doh thotho di, ipi kisei jongle ahin check doh thotho di Greek te in, amo khut a kathi sangin atia, bang sangtah chunga kaldoh in achapa chu Brit Milah kibol jou jou a hi ase lha in tin, ama jong achapa thi jou jou ama hung kichom lhai chu. Brit Milah bol lou a kathi sang uvin tia, Brit Milah bol ma thi jong dimset nei chu Israel te chu. Hichea chu, hiche Bakhrus in apoh sunga hi, hiti strict tah a ana bol uvin tin, kuhom sunga Sabbath manga a group group a kitol jiu chu Israel te hi, guh thim thim a. Kuhom lah, gammang lah, kuhom lah hi. Ale, Greek te ho jong, khosunga mi vet teng le, koima umlou teng le, gammang lah, kuhom lah, gahol kit jiu ta chu Greek ten jong. Gahol kit jiuva, kuhom pang lah hin apeng ji tauve ti chu. Jews ho, Jews ho, Juda ho, hung pot uvin, hung pot uvin. Ju don khom u hitin, sa ne khom u hitin, kivop khom u hite, ipi jeh a kisel u ham. Tia gajol jiu ve chu. Gajol uva ahile, ichan gei a sei ji vang uva chu, ipi ti tauvam. Nahung potdoh lou uva ahile, tua nakuhom a, nakisel nau hi, nalhan u hi ding ahi, nakivui nau hi paipai ding ahi, tia asei uva ahile Juda te in jong, ipi bol jongle chu hung pot pouvinge, Sabbath kaman pou leu, ati jiu ve ta chu. Chuphat teng le chun, Greek te in jong meikhu alhalut jiu ve ti chu. Apanga hi mei ati uva, akhutna thei chan a akhutsah uva, ta thi lo jiu ve ta chu. Tiang chu asang asang na thi uvin tin. Greek te hin ima jouse, Torah lang toh kisai jouse hi kha ding, bolsah lou ding. Ale Haftarah ho, okay? Haftarah ho hi sim phal hi kinei chu. Haftarah ho isim phat le kit in tin, hiche a pat Haftarah a kona hi parasha, hiche teng le chun ipi parasha sim ding ham ti hung kihe thei kit ahi chu. Rabbi te ana chih dan u chu, ana golto dan u chu. Aban kit le, Amen ti phal lou ahi jeh a chu, En Kei Eloheinu hon phu kit uve chu Rabbi ten. En Kei Eloheinu, En Kadodeinu chu, apajel in la leu chun, Amen Baruch ti ahi chu. Spelling achaina sese, abul patna sese, nan la khom a ahile, Amen, Baruch Hashem, ti ahi ji chu. Chu, ipi tina ham, En Kei Eloheinu chu, Amen, asao lama seina ahi chu. Ti ahile, khat ten mandoh talou nena. Amen, ti chu leiset pumpi Amen ahi chu. Amen ti phal lou, Baruch Atah ti phal lou, Baruch Hashem ti phal lou ahi chu. Hiche a pat a hi Torah sim jong phal lou hung hi in tin, Torah sim phal lou hung hi jeh a chu ipi abol ji uvam, Sevivon. Sevivon kichepna khun na. Sevivon kichepna hi hoiya pat a hung kipan ham tile, Germany a pat a hung kipan ahi chu. German gam a pat a ahin pan u Juda, German a cheng ho hin. Ahin pan uvin tin, Sevivon apeh uva, nuna chu ahile, nalah be, nabot be ding sin a um ahile, khatcha naman pon, nanga jouse pudoh kit in. Ti um in tin, hei ahile, nang themkhat pudoh be nang pei ben. Tina ahi ji in tin, hiche dungjuia athu aum dungjuia khu, ipi kijih ham ti ahile, Nes Gadol Haya Po kijih ahi chu. Na, Nes Gadol Haya Po. Hiche khanglai a chu Nes Gadol Haya Po kijih in tin, Nun, Shin, Gimel, Pei kijih ahi chu. Aning lia khu. Hiche achuh dungjuia chu ti hi Torah asei ji ahi chu. Greek ten aga check teng leu, patrolling a che uva, Greek te patrolling a che uva vet teng leu, akichep u hi bou hi, ati teng leu adalhah ji ahi chu. Kichep, sport kiti ho chu Greek te ngaisang ahi chu. Hijeh a chu Greek sport nabol pon leu apha ta chu keiho chondan ahi ati uvin tin dalhah ji. Ahivang chu amaho chu sport hilou ahi chu. Athu dungjuia chu Divrei Torah asei ji ahi chu. Kihoulim ji. Hichu ahung kipatna chu, tua isei pau Bakhrus, army officer pa khanga pat a hung kipan ahi chu. Hichu anina ahin tin, thumchanna, Matityahu chapa nga ho hung kipan uvin tin, hichan geiya cave sunga, kuhom sunga Am Israel te Sabbath man jeh a hichan geiya meiya kigolih tho a, ahing chana meiya Greek ten agolih tho ho chu, Matityahu chapa nga hon ahin jahdoh ta chu, athu chu. Ahin jahdoh phat uva hi amaho hi ahung lunghang u ta. Hung lunghang uvin hung kipan uva, Bakhrus toh kidou dinga hung kipan tauve ti chu. Hung kidou uva, gal ahin dou uva ahile, sepai tamtah toh hung kidou, hung kidou, hung kidou uva ahile, Bakhrus hi vangpha in tin, ajamdoh man e ti chu. Jamdoh man in tin Antiochus kom gale jam kit ahi ta chu. Galhung. Hiche jou a chu Antiochus in jong, Antiochus koma hi gakiphin e chu Bakhrus hi. Nei ngol bol e. Hichan geiya Matityahu chapa nga ho khu humpi banga hangsan, muvanlai banga jang thit thena kikho thei u. Hiche ho pi khu koi in adou ding ham? Hiche ho dou dinga army hijat cha khat tabou nei sol ham? Atia, ajat sanga tamjo cheh asol tai ti chu. A million asang asang, a lakh a lakh asol be kit ahi ta chu Antiochus in. Chuche chu Bakhrus jong hung kit. Hung kit in tin hung kidou ta chu. Jerusalem le hung kit in tin ahile, Jerusalem hung kit na hi, Jerusalem hi, Jerusalem kulbang hi mun 13 ahin khense tai ti chu Bakhrus in. Mun 13 ahin khense in tin akotpi jouse, a gate thupi jouse akha a, Am Israel te chu temple sunga Jerusalem a hung ding uva ahijongle, hiche mun 13 ho a bou chu hung lut thei diu tai. Hung lut uva akot jong chu nemcha khat a asem. Nemcha khat a asem in tin ipi ti tam, ilut ding ahile kun ngai ta chu. Akun uva ahile, hung dadoh chet le amasang uva hi, milim semthum chet le chu. Chu Bakhrus in ipi dia bol ham, milim semthum a, abohkhopna teitei ding uva. Jona ngai sei u. Agal jona masatna pen chu Matityahu te, Matityahu insung mite. Gal jo ama, abol masatna pen u chu hoilai mun ham tile Modi'in ahi chu. Modi'in khopi a hi gal ana bol masatna pen u, ajo masat pen nau chu Modi'in khopi ahin tin. Tua hi Mitzpeh, Mizpe Gilead kiti, Jerusalem kom lah hon na, tua um nalai Mizpe kiti ve ta. Mizpe Gilead kiti khopi a hi hung kidou ta chu. Hiche gal adou masang uva hi, hiche Am Israel te hin, ana ngol uva, khaodip pon kisil uva, vutvai kinukhum uva, chuva abol uva, tao uva, ajinga gal kon a che uve chu. Chua chu ajo u, hiche Mizpe Gilead khoa hi kisat tu uvin tin, Pathen panpina chang uvin tin. Ahivanga, vangset umtah, da umtah a, Matithyahu chapa lenpen Yehuda hung thi ahi chu. Agal kisat nau a chu. Hung thi in tin, hung kinungle ta, gal chu achai nailou. Gal chai jou, gal chai man nailou a hi, asopi pau Yehuda thi phat na chu, sopi li sese chu, hung kinungle u ta chu. Hung kinungle uva, apau koma hung kile pau, apan jong, hung kinungle vah nauve ti chu Matithyahu hin. Ipi tile tunin hung kinungle vah ham ti ahile, khat hon, ka upau, Yehuda thi jeh a kahung kinungle u tai ti chu. Lungneo doh ta, upau thi phat na chu. Matithyahu in ipi asei ham, Kohen Gadol hi chu Matithyahu chu. Hichan geiya chu Pathen a dia napan u hilou, Beit Hamikdash suhtheng kitna dinga panla nahiu lou ham, tahchapa nahiu lou ham, kipan tavang ipi nalungneo piu ham. Mi khat thi jeh a, Kiddush Hashem a thi chu lai tabang chu. Ate acha ate tilkhou kit ahi ta chu. Nahat cheh jo diu chu la. Nakihambol cheh diu, nahat cheh jo diu tia hi, ama tah hung kipan tai ti, Matithyahu tah. Hung tao ichi diu ahi tin, achate li toh chun, gal kona hung kit ahi ta chu. Hichea chu Matithyahu holoi toh, achapa li ho hung uvin tin, gal chu ajo uvin tin, Bakhrus iti pau jong, ahing changa ahal u. Mei a hal li tho. Ahing sese chu jammang uva, hiche ajammang jou uva pat na chu Antiochus jong tija in tin, ahilen neocha khat a kisel a, hiche a pat na hi Greek te lenggam kichai tai ti chu. Chu achai le tai chu. Ama jong kisel mang ahi ta chu, tija behseh a hichan geiya. Tija behseh a kisel mang a, cha lenggam u Greek te lengkhang hung kichai ta. Hichea chu hung kinungle uva, Matithyahu ama tah in, Nes Gadol hung hina pa chu. Thaomei chu aman adet ahi chu. Asuhtheng ni tamtah um ahi chu. Anen abuh jouse akoi u. Hichea hi Rabbi te kinel uvin tin, ipi ati ahile miracle a nakinep u ham ti chu. Rabbi Yosef Karo in ipi asei, miracle a kinem ahipouvin, amaho Matithyahu te mong mong hin, Beit Hamikdash asuhtheng uva hi, ni get mang u hite ati mong u ahi ti chu. Ni get lom u hite, hichan geiya eiho khut noiya ahung le um kit hi, ni get ilop diu ahi tia hi, thulhuhna abol. Ipi jeh ham, iti ahile, kum khojat pi chu Beit Hamikdash hi, Am Israel te Beit Hamikdash a natoh thei talou chu. Atoh thei lou sung uva chu, Sukkot khat vei chu mane chu. Sukkot na chu ni get chu la nane, Shemini Atzeret geiya chu. Atzeret geiya chu ni get sunga korban bol ding jouse chu kibol talou chu. Hiche thalheng chun ni get gung u hitin, ni get sunga hi kipa golnop bol u hitin, Pathen thangvah u hite. Ati uva, abol uva ahile, Pathen in aphatsah peh jeh a chu, miracle chu ahi chu. Heta. Hitia achangseh a ni get miracle kachu jing hilou ahi chu. Matithyahu ten ni get compose, ni get chu program agon uvin tin, ni get sung kipa diu ahi ati uvin tin, ni get sung kipa sunga chu Pathen in thaomei chu avahsah sah jing ahi chu tia ahi. Chuti ahile Pathen in aphatsah tina ahi chu. Ni get alop diu pa chu. Chuti ahile miracle a kinem u hitin hilou ahi chu. Amaho jong, vele jong, agal bolnau tuni asei mama chu. Agal bolnauva thi ding kicha louva, Matithyahu jing ve tong. Achapa limpen thi a kap lou ahi chu. Kap louva, gasa kipan kit jing ahi chu. Ipi jeh a, temple huhna ding ahi jeh a. Pathen hung chenna ding, huhna ding ahi jeh a chu, thi ngam a pang u. Chea chu Pathen in miracle abolpeh ahi. Ni get lop diu sunga chu miracle abolpeh. Hichea pat na chu, Hanukkah pa hung kipan ahi chu. 25 Kislev pa chu na. 25 Kislev chu Bereshit a jong khu vah chungchang thu kiseina khu. Bereshit a pat ho thucheng sim leu chun, athucheng 25 na pa chu vah hung hi chu. Or hung hi chu. Hiche chu Kislev 25 nia, thaomei Matithyahu te, Chashmonaim ten athah vah diu pa kiseina ahi ti chu. Kut hung um jouse, Juda te kut nei jouse hi, athengsel a kisei hih jongle, remez a um soh kei chu. Bible sunga, ahin um soh kei ji chu. Hichu hin tin, Thusim lhangpi a, okay? Hichea pat na chu jing le quiz i nei diu hiche. Question pot ding hiche. Hahsa lou ding hiche, question a bai a bai ding hiche. Ale, neokhat. Tunia isei sao jongle record kabol jeh a chu na, sei inge katin. Lekhabu Bnei Issachar lekhabu a chu, tu chunga Kislev, 25 Kislev a Chanukah iman diu pa kisei dan chungchang thu, neokhat kasei beng katin. Bnei Issachar lekhabu in, First Temple chu Beit Hamikdash Rishon a chu, amasapa chu Solomon lengpan ana sah chai intin, iti nikho a sah chai ham tile, Yerach Bul kitin tin. Yerach Bul chu ipi tina ham iti ahile, ipi lha ham iti ahile, Mar Cheshvan. Cheshvan lha, lha masa chu. Cheshvan lha a hi twisang jong ana len ahi chu. Twisang letna lha jong chu hintin. Chijeh a chu Mar Cheshvan kiti chu. Twisang letna lha hi chu. Mar chu ipi tina ham, akha tina ahi chu. Vangsetna akha tina ahi tin. Langkhat kit na Mar kiti, akha kiti, Bnei Menashe te idu kit ahi chu. Ale, hiche lha a chu asah chai ta. Mar Cheshvan a asah chai. Pathen adoh ahi chu Solomon lengpa in. Pathen, kathensu diu ham, kathensu lou diu ham ati le, Pathen in thensu hih in ati chu. Koi ta din. Postpone bol in ti. Kum kit Tishrei lha teng le, thensu ding ti. Akum kit Tishrei lha, tarik 7 ni a kipat na hi, Erev Sukkot gei a lop u ta chu. 7 Tishrei, 8 Tishrei, 9 Tishrei, 10 Tishrei. 10 Tishrei ni a chu an ngol hung kit ahi ta chu. Yom Kippur. Yom Kippur na ana neu. Kipa golnop abol uva, Beit Hamikdash alop u ta chu. Alop uva, hapta khat lang jen alop uva, mipi te ana doh u ta chu. Yom Kippur ni jinga jong ana ngol lou u, ana neh uva ahile Pathen lunghang lou ding ham tia ahile, Solomon lengpan Pathen thilgon dung ko, program dungjuia kibol ahin, imacha akhon umpoi, lungkham hih uvin, tipeh in tin. Hiche Mar Cheshvan a kithensu ding pi chu Tishrei lha ana kichon ahi ta chu. Beit Hamikdash Rishon pa chu. Hichea chu Pathen in Mar Cheshvan lhamonna dinga hi ipi asei am? Mar Cheshvan chun tlunot abol tai ti chu. Complain abol. Complain abol, ipi jeh a Mar Cheshvan a kei lha a hi nathensu lou a, Tishrei lha a nathensu sah ham? Hichen geiya complain bol ding chu Mar Cheshvan hoiya pat a ajil doh ham ti chu. Hitobang complain ibol a Pathen in eisalem nom e, ipi chu im eipe nom e, eilesah nom e ti hi hoiya pat a ajil doh ham iti ahile, Mishkan, lhaleh gam a, gamthip gam ham, lhaleh gam ham? Chi bui bui jing ahi chu. Ha? Gamthip gam. Gamthip gam a Mishkan chu, Moshe Rabbeinu sah Mishkan pen chu, iti lha a kisa chai am iti ahile, Kislev lha. Na. Kislev lha a kisa chai a, ahivang Kislev lha a kisutheng lou ahi chu. Ipi lha a kisutheng am, Nisan lha. Yitzchak Avinu, ipau Yitzchak penna lha a kisutheng ahi chu. Opening. Hiche chu, hiche a pat a chu Mar Cheshvan ajil doh a Pathen koma kiphin e ti chu. Kei lha a kisa chai a, ipi jeh a kei lha a nathensu sah lou ham? Pathen in, lungkham hih in, kanlesah thotho ding nahi in, khonung teng le Beit Hamikdash athum channa pa, Mar Cheshvan a kisa ding ahi ti chu. Hiche chu, Pichui pa chu. Nisan, Cheshvan, Kislev lha a Mishkan ana kisa chai. Date ijat ham iti le date 25 hi kit ahi chu. 25 Kislev a hi Moshe Rabbeinu in gamthip gam a Mishkan chu asah chai, ahivang thensu lou a kikoi. Thensu lou a kikoi a Nisan lha a kithensu. Chijeh a chu Pathen in Kislev lha hi Pichuim ape kit ahi chu. Pichuim ape a alesah ahi chu. Pichuim English a ipi ham? Compensation na. Compensation kape ding nahi. Atia compensation a ipi ape am? Kislev 25 a Matityahu te in Chanukah thaomei athah det kit u. Beit Hamikdash asuhtheng kit uva, thaomei adet kit u. Chu tuni chan geiya kichepi kit ahi ta chu. Chuchu hin tin, ale tun, hichan chun chai phot u tin na. Iseidoh thei sun chu, Pathen in phatthei boh peh hen lang. Amen. Ban kit jongle, Chanukah hi ding dol tah iman theina ding uvin Pathen in eikithopi u hen lang. Divrei Torah a thusim ho isei jal uvin na. Ban le, Pathen in jong, lhagao thu a ihat cheh cheh uva, ayeka itiu tunia, vah kisel gu pa chu, Chanukah teng le ikimudoh na teitei ding uvin Pathen in eipanpi tauhen. Baruch Adonai leolam, amen ve amen.